Ciɛ maari nuäär kä ŋuan. Ruac lat wä cäŋ cärä kɛ mɔŋ. Mɛn ci tha̱a̱n ɛ bi jɔɔy la thuɔ̱ɔ̱. La wä nɛy ti ca lä lɔw nuäär. Ca ji̱ Pangak ka yot ca ka̱p ko̱r kɛn. Ɛ walɛ mɛ. Ruac in latdä mɛn kɔn ji̱ Eastern Nuer. Da̱k ɛmɛ ci da̱k kɛ dhɔran ɛn walɛ. Da̱k kɛ kɔn pi̱w. Kä da̱k kɛ kɔn ɛ buɔth. Kä da̱k kɛ kɔn ɛ mac. Ciɛ maari. Cɛ dee ŋun nɛmɛ tɔ̱ŋ tekɛ nuääri ti nyakɛ rɔ̱kɛn jiɛɛn ti nyakɛ nuääri ti kɔ̱ŋ kɛ mut kɛn. Bɛ dee lo̱ bal gui̱ny ni ɛn da̱k ɛmɛ tekä mɛ. Kɛ ɣöö da̱k ɛmɛ ci da̱k kɛ dhɔranɛ kɔn ji̱ Eastern Nuerɛ. Ji̱n county mɔnä mä kä dhɔru mä kärɛ da̱k. Deri car bä kɛ duɔth nuɔ̱ɔ̱ri tɔ kɔ̱kiɛn tɔ ci dhɔriɛn da̱k ɔ. Ci dee car ɔ ɛŋän amɛ kɛ dhɔr ɔ ku da̱k ɛ kua̱ wä bä nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱ŋ bä kɔn nyɔk nääk cär aŋa. Ŋa̱ckɛ yɛn ɛ wun kä ɣöö yɛn lɔw kɛl kɛ gak wäär la tia̱k ɛ muni ti la kap rɔ̱kun. Lakin ɛn ta̱a̱ ɛmɛn ɛ gaari. Cia dee kap kɛ mut. Yɛn lɔw ɛ cä wa nɛn ɛ gak wäär tekɛ ɣɔk ti ŋuan ti cä rɔ ŋuni tekɛ ŋuni ti cä rɔ ŋuni. Cia dee jiɛn ɛ biakɛ kap mut. Mɛ tɔ̱ŋ yɛn ɛ biakɛ nyieeny kɛ biak kuakiɛn biakɛ ku gär. Kiɛ yɛn gak wäär bä cia dee jiɛn ɛ rɛydɛ kä mɛnä. Ɛ bia jiɛɛn ɛ bia wä kä lɔw ɛ bia lɔw ka̱m mut ɛ bia kuakiɛn ɛ bia kɛ wä deth. Kɛ ɣöö riɛw mi kɔn la cual ni ɛ riɛw nuɔ̱ɔ̱rä ɛ riɛw nuɔ̱ɔ̱rä ca la cual ni ɛ riɛw IO. Mi kuëlɛ riɛw nuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱rä tɔ̱tɔ̱ ba kul bä nä dee tuɔɔk kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ jiɛɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ. Bɛ wä ma piny gaari nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Okay. Mä ka dhɔru mä ka bo kä ca riɛw mi tɔ̱ŋ ci nuɔ̱ɔ̱ri jiök. Cia dee ŋot gaar kɛ ma tɔŋ biarkun nyɔk kɛ ko̱r. Kɛ ko̱r ŋa̱c kɛ jɛ kɔn tha̱a̱ŋ nuɔ̱r rial kɛ ɣöö ɛmɛ la tɛthin ciaŋ ɛmɛ la tɛthin ciaŋ. Lakin kɛ ta̱a̱ ɛmɛ lɔw nuɔ̱ɔ̱r. Cia dee jiɛn ɛ bia Gawäär ka yot bia wä ka̱p ko̱r. Even though ca i̱ buɔ̱k kɛ nyɛn ca̱r wa̱dädan, even though ca i̱ ka̱m mut kɛn Gawäär kɛ ca̱r wa̱dädan kiɛ kɛ pay rɛw kiɛ kɛ pay diɔ̱k mëë kual tuɔɔk kɛ ko̱r kä Nathɛr. La mä ka̱p ko̱r Nathɛr ni tuɔɔk mä ca i̱ ka̱m mut kɛn. Kä ca bä jɔɔc tɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti tɔŋ ci li̱w. Cia rɔ di nyɔk jiɛn gaari ɛ bia jiɛn ɛ bia wä ɛ bia yot ɛ bia wä ma piny. Ɛ rɛy dɛ kä mɛ tanɛ thin kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ gaari ciɛ thuɔ̱. Okay. Ɛ cɔŋ wa mä ji̱ lɔa mä ji̱ ti thin. Mɛ ca la̱r ɛ tha̱a̱ŋ lɔɔkä mɛ. Mä ciɛ ni ŋa̱c thi̱n guɛy ɣöö ɛ di mat kɛl kɛ kɛ. Okay. Kɛ thaman kɔn nɛy ti cal lɔw kɛl kɛ kɔn nɛy ti cal Gawäär. Ɛn ɛ tɔŋ ci nɛ kɔn nyiny rɛ cieŋ ti kɔn nɛy ti tɛn rɛy ti. Banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ wär ci rɛ wär cakɔ na ka̱m mut ca ŋu lɛl kɛ ɣöö di kɛ ɣöö thaman. Guɛyni ɛ mi la te kɔn ciaŋ. Lakin kɛn ta̱a̱ ɛmɛnɛ. Bɛ ca nuɔ̱ɔ̱ri nämɛ. Bɛ wiee ni nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Kä ca kuäär nuɔ̱ɔ̱ri ca yiɛn. Gaari cia dee ŋot kɛ mi tɔ̱ŋ nyɔak ko̱r kɛ ka̱p gaari. Wä ni kɔn mi lar ni jɛ ɛ nyieny ni kɛ ja̱a̱ŋ. Kä bɛ banɛ ko̱r jäŋ ɛmɛ mɛ lat ɛmɛ ɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ca ni bi pa̱a̱r kɛ jɛ ko̱r na̱k kɛ duɔth nua̱r ni kɔn. Gaari ŋäni ciɛ gua̱a̱r dee yɛn county ni da̱ŋ rɛw. Lɔw yɛn ji̱ a yot. Kɛ thara ti kɔn ti cia tuɔ̱. Mi ca kɛ rat ti ŋuan ti kɔn ti cia tuɔ̱ dhɔran. Kä a yot. Ta̱a̱ mɔ ci ti kɛ ji̱ a yot. Kɛ ɣöö ciɛ liŋ ɣöö nɛ a ca nyɔk juɔc jɔw. A run kiɛ a muɔlä tɔ̱ŋ bi ji̱ a yot bun nyakɛ mut kɛ ka̱p a ba ka̱p yɛ kɛ. Dee liŋ wuni cieŋ gua̱a̱ri. Ŋän mɛ ruac ɛmɛ. Ŋän dhol Pangak kä Jizira. Mat kɔn kɛɛl kɔn ji̱ a yot. Lakin a yot mi lät mɛ tɔ̱ŋ ci muɔc jɛn dee luee. Ciɛ maar lɔw nuɔɔr koc cia ji̱ a yot cia kɛ ka̱p ko̱r. Ŋän a duer. Kä mɛ ni rɔɔdɛ mi ciɛ mɛ ca yuɔc jɔwä. A wuni cia dee wä insist a nyuaar a kun kɛ ben. Dee yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee wäkun dee kɛ ker. Kä ɣöö nɛnɛ bia mɛ la̱r kɛ gatdɔ bia lɛl di piny. Ruac mɛ nyɛ ruac go̱o̱r bä la̱r yɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ɣöö nɛmɛ ci tuɔɔk walɛ dhɔranɛ. Jiäkɛ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti dɔ̱ŋ dee nyɔk rɔ kɛn kɛ ko̱r kä li̱w nuɔ̱ɔ̱ri nyɔk thilɛ. Nä ko̱r ti nɛ la nyieny na kɛ terkiɛn. Ca ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ nä. Da̱k nuɔ̱ɔ̱r kɛn nuɔ̱ɔ̱r mi nyieny kɛ terkiɛn da̱k ɛ. Amäni tɛɛr dee kɔn dee la dee kam ni kɔn can kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛn nɛy diaal nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan diaal no̱o̱ni näk kä Bentiu. Okay. Da̱k ɛlɔ̱ŋ. Okay. Cäŋ ni ɛn Lëë kɛn nɛy kɔn ti la na ko̱r kɛn kä Bentiu kiɛ Bul kɛn nɛy kɔn la nyieny kɛ. Ca pay ka̱p cuɔ̱ŋ tämɛ kɛ riɛw mɛ tekä nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Ŋäni gaat riɛw kuɛl tuɔɔk ciëndan. Canɛ ŋɔa dee wä nyɔk kɛ leni kä tuɔɔk ŋɔa ciëndan nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac mi go̱o̱rä bɛ lar yɛ. Thank you.